Við hér í Vosó hefur verið dyggir þáttakendur í samgöngu vikunni gegnum árin og við leggjum mjög mikla áherslu á það að náttúrun okkar hér fá að njóta sín og fólk ekki notið hennar. Þess vegna höfum við látið stika gönguleiðir hér upp við fjöll og fyrrindi 90 km og við hvetjum ykkur öll að nýta ykkur það núna í samgönguvikunni.